Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Lơm anŭn hmâo sa čô nai rai tơña Yêsu Khua: Hơget tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô anŭn: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai pô ih, abih bơngăt jua ih, abih tơngia ih, hăng abih pran ih. Anai tơlơi tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dŭm tơlơi anŭn. Nai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă mă, ơ Nai, ih laĭ sĭt biă. Sa čô čan ñu đôč, ƀu hmâo pô pơkŏn dơ̆ng tah. Khăp kơ ñu abih hơtai pô, abih tơngia, abih pran jua, hăng khăp kơ gŏp kar ta pô, sĭt rơgao hloh kơ djŏp mơta mơnong čuh hăng hơduah. Lăng pô anŭn laĭ glaĭ thâo biă, Yêsu Khua laĭ: Ih ƀu ataih mơ̆ng dêh čar pơtao Adai ôh. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Ñu dơ̆ng tah. Ơ adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Ƀing ta bơni pơang bĕ kơ Yêsu Kristô, Khua Adai ta. Ñu khăp kơ ta pô, khăp kơ rĭm čô ta, khăp kơ ană čư̆ siăng ta. Anŭn kah hrơi anai, lơm Ñu laĭ glaĭ hăng sa čô rai tơña Ñu: Tơlơi phiăn hơget phŭn yôm mơyŭn mơyang biă? Lơm anŭn mơtam Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta pô mơ̆n, kiăng kơ ta thâo krăn tơlơi phiăn phŭn yôm mơyŭn mơyang biă. Hơnai lơm ƀing ta thâo krăn, thâo tŭ tơlơi phiăn anŭn, hăng hơdip tui, tơlơi hơdip ƀing ta, sang anŏ ta, plơi pla ta, jing hiam, mơak, rơnŭk rơnua. Tŭ tă anai ƀing ta, ta thâo krăn laih. Tơlơi hơdip ƀing ta, ƀơi sang anŏ ta, plơi pla ta, lŏn ia ta, tơm ƀơi ană čư̆ siăng ta, hăng ƀơi anai ană Yuan, ană arăng tui anŭn mơ̆n. Hmâo lu tơlơi tơnap tơnong, pơngot pơngañ, brŭ brai. Yua hơget? Yua kơ tŭ tă anai ta thâo krăn laih. Ƀơi sang anŏ ta pô anai, rơgơi bơnai ƀu thâo khăp luă gŭ nao rai ôh. Ană mơ̆n tơčô tơčeh ƀu thâo khăp luă gŭ kơ amĭ ama ơi yă ôh. Adơi amai adơi ayŏng ƀu thâo khăp gum djru nao rai ôh. Hmâo lu tơlơi soh, hmâo lu tơlơi tơnap. Yua hơget? Yua kơ tŭ tă anai hmâo lu pô ƀu thâo khăp, ƀu thâo luă gŭ kơkuh kuai kơ Khua Yang Adai ôh. Hrơi anai lơm Yêsu Khua Ñu laĭ anai tơlơi phiăn phŭn yôm mơyŭn mơyang biă, či laĭ anai khăp kơ Khua Yang Adai, luă gŭ kơ Khua Yang Adai, kơkuh kuai kơ Khua Yang Adai, abih hơtai pô ta, abih bơngăt jua ta, abih tơngia ta, abih pran jua ta. Tơlơi anŭn yôm. Hăng ta thâo krăn tơlơi anai, thâo khăp luă gŭ kơkuh kuai kơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn ta thâo hmư̆, thâo tŭ, thâo tui hiăp Ñu. Khăp luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hmư̆ tŭ hiăp Ñu hăng hơdip tui. Lơm anŭn mơtam, ta thâo khăp kơ djŏp mơnuih, thâo ngă hiam, thâo mĭn hiam. Ƀu thâo khăp kơ Khua Yang Adai, ƀu luă gŭ kơ Ñu, ta ƀu thâo khăp kơ hlơi hlơi ôh. Ƀu thâo, ƀu dưi ngă hiam, pơmĭn hiam kơ adơi amai adơi ayŏng ta ôh. Ta bơni kơ Yêsu Khua, yua kơ Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta thâo krăn hiư̆m ta ngă, hiư̆m ta hơdip, kiăng kơ tơlơi hơdip ta ƀơi sang anŏ ta, plơi pla ta, lŏn ia ta, hmâo tơlơi mơak rơnŭk rơnua. Ta bơni kơ Ñu. Hăng ta rơkâo Jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo hmư̆, thâo tŭ tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtă hăng ngă tui. Ta thâo hmư̆, thâo tŭ, thâo ngă tui. Laih anŭn, rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pran, hmâo jua, ta pơtô pơjuăt brơi kơ ană mơnuih tơčô tơčeh ta. Thâo hiăp pơtô brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Ƀing ta, ta kiăng nanao, ta kiăng tơlơi anai, tơlơi hơdip ta hiam mơak, rơnŭk rơnua. Hăng anai tui anai ƀing ta, ta laĭ anai, kiăng kơ ta hmâo anai rơnŭk ngă sang, rơnang ngă hmua, hiam drơi hiam jăn, pran jua mơak. Ƀing ta thâo tơlơi anŭn. Abih bang ƀing ta, ta thâo, ta kiăng tơlơi anŭn. Samơ̆ kiăng kơ hmâo tơlơi anŭn, ta khŏm hmư̆ tŭ hiăp Yêsu Khua pơtô pơtep. Hăng anai hơdip tui tơlơi phiăn yôm Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Kơkuh kơkuh khăp luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Abih pran jua ta, abih bơngăt jua ta, abih tơngia ta. Ƀing ta bơni pơang bĕ kơ Yêsu Khua, yua kơ tơlơi phiăn yôm hiam, mơyŭn mơyang mơak biă Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo hmư̆, thâo tŭ, thâo ngă tui. Hăng rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta hmâo pran mơ̆n, kiăng kơ ta thâo pơtô pơjuăt brơi kơ ană mơnuih tơčô tơčeh ta. Ană mơnuih tơčô tơčeh ta, hăng anai adơi amai adơi ayŏng ta, tơlơi phiăn anŭn. Hăng rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, abih pran jua ta, ta hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơtă, tui tơlơi phiăn Ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta laih. Bơni pơang kơ Yêsu Kristô Khua Yang ta, Pô khăp kơ ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo hmư̆ Ñu, tŭ tơlơi Ñu pơtô pơjuăt hăng ngă tui. Amen.